Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pamangnin tano ko Allah, giyangkoto a maana o salam a kapipiya ginawa, kada sakit, kada problema, na mampagian iyan. Pd anan ko ngaran o Allah. Allahumma antas salam wa minkas salam, tabarakta ya dzal jalali wal ikram. Mapiya ginawa ngka ka kabaya o Allah. Kada nga sasakit ka kabaya o Allah. Na so Allah na skaniyan bo i pakabolong ko sakit. Na skaniyan bo i kasabapan sa da awid a akal. Giyoto i sabap a pangni tano ko Allah. Tepapay tano ko Allah, manarig tano ko Allah. Imanto manga bangsa mi a manga oripn o Allah, na itaros tano angkoto a di tano kapamagosaya ko manga pd ko katharo o Allah sa Suratul Mu'minun. Qad aflahal mu'minun. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qad aflahal mu'minun. Alladhina hum fi salatihim khashi'un. Miyapamagosay tano angkoto a kababaloy o taw a igira di sambayang na mapadalm on angkoto a khushu'. Walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun. Giyangkoto a kailangan na talikodi ngka so dosa. Ago so manga galbk a da a bali niyan. Na aya sangoran ka na andamanaya i kasoat angka ko Allah Rabbul Alamin. Na imanto manga bangsa mi a manga oripn o Allah, na itondog tano ron a giyangkoto a katharo o Allah, walladhina hum lizzakati fa'ilun. Kandiyakat. Aya maana a zakat, manga bangsa mi, na soti. Kasoti na aya soti ngka na dowa. Aya inosar o Allah na fa'ilun. Aya maana a fa'ilun na aya ipnggolalan iran. Ka opama ko aya bo a mapipikir sa angkoto a zakat, na zakatul mal, na aya tharoon roo o Allah na mu'addun. Itonay iran. Na sabap sa aya kiyatafsira on o manga ulama, na ipoon o manga sahaba na giyangkoto a zakat na dowa a mapipikir on. Paganay ron na tazkiyatun nafs, sotin ka so ginawa ngka. Na aya sabap a kapkhasoti angka ko ginawa ngka, na pkharsik ka. Na aya pkharsik on na dosa. Miyamaganta ka, miyakarsik a lawas ka. Miyamankaw ka, marsik a lawas ka. Langon a dosa, na oman ka ndosa, na marsik a lawas ka, giya badan ka. Na giyoto i sabap a igira a miyatay so taw, manga oripn o Allah, na igira a baradosa na mado. Na miyatharo o Rasul sallallahu alaihi wasallam, na fabi'sa ma tada'unaha ala riqabikum. Sabap sa mado so baradosa a miyatay na dapat na magaan milbk. Ka miyakaratarata a, aya maana niyan na tatagoon iyo pn ko walay niyo, sii ko manga waga niyo, sii ko pagawidan iyo pn so miyatay rkano a di niyo ipalbng. Aya ibtad iyo sa walay, lalantang niyo sa walay, opama ko khabaw niyo so baw o miyatay, na kasanaan a ipatay niyo amay ko so miyatay na baradosa. Giyanan manga bangsa mi a manga oripn o Allah, sa dn sa kala i dosa o taw na kado o bangkay niyan. Na di tano khabaw langon. Dapat tarotop a kakhabawa tano ron na aya tarotop a kapkhabawa niyan on na manga malaikat. Allahu Akbar. Na aya patot na khasoti so ginawa. Na aya papaigoay tano, ay soti tano ko ginawa tano, na katawbat, kapagistighfar, kanggalbk sa mapiya. Giyanan i tlo a papaigoay tano. Astaghfirullah. Astaghfirullah wa atubu ilaih. Giyangkoto ka, di nga kapagistighfar, di nga katawbat, na pkhalompiyo so lawas ka. Na giyanan manga bangsa mi a manga oripn o Allah. Igira lompiyo so lawas ka, mipowasa ka, misambayang ka, mitawbat ka, miyagistighfar ka, misasadaka ka, khalompiyo so lawas ka. Na isa anan a tafsir angkoto a katharo o Allah, walladhina hum lizzakati fa'ilun. Ay isa anan a isolod ka ko sorga a kakhabaloy ngka a pd ko pakawaris a kawarisan ka so Jannatul Firdausil A'la. Na isa on anan. Ikadowa a tafsir iyan, manga bangsa mi, na giyangkoto a kandiyakat ko tamok. Na giyanan a zakat na dowa. Zakat a paliyogat ago sadaqah a tatawwu'. Na giyanan a paliyogat, manga bangsa mi, manga oripn o Allah, na isa anan imanto a discuss tano. Na kandiyakat ko tamok. Na igira a pindiyakatan ka so tamok na miyasoting ka, kiyakotaan ka, miyasiyapa ka, kagiya inibgay ngka so rkon o Allah. Na so rkon o Allah na maito anan a pangnin on o Allah. Ka opama ko dagangan, opama ko sokay, na ibo a taman a so 40 na salad a imbgay ngka on ko Allah. A ba di so miyangaonaan tano, manga bangsa mi, na aya diyakat iran na oman i ika-10. Adn man a miyakandiyakat sa anda ba ini na pmbaadn so tamok. Na imanto na miyakaitoito ka so 40 na salad. Allahu Akbar. Giyanan a 10,000 ngka, 250 a diyakat anan. Na asar a miyakanisab. Na imanto pn, manga bangsa mi, na kinanglan o manga lolot tano a manga miskin. Matabila ba ongaya miya-quarantine a di pakaliyo, di makapamasaero, di makapndagang, di makapamomolaan, na kinanglan iyan. Na miyamakaoma rktano a pakaiza, khapakay a i-advance so diyakat? Oway, khapakay. Opama ko aya di nga kandiyakat na Muharram, na imanto. Na ba na matatago ka a tamok ka, na pndiyakatan ka amay ko Muharram, na advance ka ko Ramadan, miyapakay na. Na mbagibiyagi nga ko manga miskin. Bgan ka kiran a miyakalala i balas. Lagid mambo anan a tatawwu', voluntary a kasadka, giyanan so ma naqasa malun bisadaqah. Kna ba pkhalbati so tamok igira a migay ka sa sadaqah. Aya mataan a ba dn makaomani kagiya pagomanan ka. Ka aya kapagomani ngka on na sadn sa kala a di nga sadka na psambian rka o Allah. Miyaaloy tano ko manga episode ko di tano kapamagosaya ko sadaqah, a na pakatoron o Allah a malaikat o manggawii, na aya di niyan tharoon, ipoon ko asbang o fajr, na taman sa somdp so alongan, Allahumma a'ti munfiqan khalafa. Ya Allah, na langon a di inggasto, di sadaqah, na sambii ngka on. So aya maana niyan, na pinggasto niyan. Na sambi da so Allah a sambi, ka sambian iyan, na plawanan iyan pn. Giyanan manga bangsa mi, a manga oripn o Allah, pmangnin tano sii ko Allah a mapd tano sangkanan a manga taw a inaloy o Allah sa Suratul Mu'minun, "Walladhina hum lizzakati fa'ilun." Masoti tano a ginawa tano, masoti tano so tamok tano, mabaloy tano a manga lilimo, mabaloy tano a manga kawasa, a mbgan tano so salakaw rktano, ka an tano kanggonai angkoto a tamok a pismbi rktano o Allah. Salam nami skano, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.